Lokhu sefoni nam nje ndisabhizi apha mani umuntu mna. Awumbona mjita ubhizi wena ngayo nantsa itsheri ngoku. Ngathi uthetha nje apha ngomlomo. Ze ngayibonisela mntana foni. Iyapha nantsi itsheri. Hamba iyapha. Yixela nam anindazi Iya, nina. aska. Nazi niksi. Ndinibone uba niveza njani. Hamba, hamba. Mna ndixele kusini. Ubuze ubona igama lakho ke. Zathini igama lam? Weyima. Lelo thando. Okay ke, elam uPuda uncle yabo. Okay, ngicela uba bayajola people. Ewe, Jola noba. fana tshomi yam. Ey, jola. Ayikho pha kwaba yam. Okay, ndimkhumbula umjita. Okay ke uyajola. Okay, ngicela ubuze mna nojola nayo na. Ibe yethu ingafani. A-a ndigcwele. Abucela ngomuntu. Awufuni ukuthi bayithule. True love. Wala mjita utyela itsheri mjita. Hayibo. Oleko. Wafika umjongo ngakahle foni. Sumxelela sokubonisa. Bonisa kwadini. Ngomjita. Okay. Cela uba yi-friend benefit yakho ke. I'm sure the friend benefit I have a true love. Sibona ngathi udlala hard to get. Qabe. Hayi ndithunyelwe. Sindibana nje. Udibana umntu wam besendicelile. Okay, sharp. Ndikubona boy. Who are you? Mr. Uncle the Uncle Yasheka. Ngangivumile ntwana. Intliziyo zakho malume. Ya kuthi awusazi kaloku wena. Awusazi. Ufuna uzazi. Ezakudala ntwana. Esithi yimalini R1. Yho. 205 bopho. Yho. Malume. Ekusasinqambe malume. Laa mntana ufika wathini bakuyo? Ekuseni mntana ndambetha ngesitolo sakudala ntwana. Ndathi ekuseni xa ugalela amanzi ebhafini, athini la manzi? Xa ugalela amanzi ebhafini, ibhafu yenza ntoni? Wala mntana iyagcwala. Athi ekuseni andisigcwala. Hey. Ekusafika laa mntana uvumile. Ekuseni mntana uvumile ntwana. Ndibone. Basingayombuza ngoku Bambuza. ngathi. Amambuza kaloku. Andombuza masuwa. Ngeke noyimbuza mna. Moto noma. Sisa yakho. Sele uba laa mjita uba wena uvumile na. Xa ijongile ipati yam. Hayi bra, kodwa ubethe ubenyiwe ngamangashaka. Kuthiwa uba wena xa umjongile yena uba yipati yakho. Awubethe ngesinye isilolo no. Umjita besiqatha mos. Yeah. Uyathanda le nto yenza. Futhi wena fethu undaxelela umjita wam sele kakubuyazi. Yekuse umjita wakho ngaza Somxelela. naye uze naye nangoku andoyike kamqhatyeza ngopeni. Yesuwara. Kamnandi solala. Ngomso. Ngomso. Ntwana yam ndigqiba bangathi gqibe black yam odini. Asuka awunoza nayo tata. Suka. Ayaxaka awunoza nayo black. Bafethu masiyekeni undaba. Okay, anamtshayo bafethu. Wafethu. Utshaya nto? Tshayi pay foni. Hayi, bhetele. 9 rands thingilahla. Anayo. Anayo fethu andandikse apha kum. Lexesha lamntana ngokuba ngafuni. Hayi kwedini sunduka into. Awunayo netsheri sisimathi umathi uve sona. Dini sumane. Afethu usanondiqala yabo. Ngandibona noba yithi ixesha Ayinintsi ke eliwam. loo nto. Ayinithi. Ngandibona noba yithi ixesha eliwam ukuthi What is wrong now? Kuba singafuni la ngomso sisikolo. Ngifuna uyandidumbile esikolweni. Ekuse what's to the going on? Hey, kwenzakalani? Hayi thini English yakho. Ayirekalani. Ya bafethu mani masikeni noma nongo. Anyama yu. Hamfuno la. Belisa skima. Khona ba ekusefethu khambe. Bakhona abantwana bazoza apha ngomgqibelo baze nalaa mntana wasekhaya. Moto fe handa vaya. Uyaqula na? Ashapile bafethu. Indazi. Yes, well, zisigoduka ele magwaso. Sis. Hamba salute bam. Sure baba. Sha manje yabo. Wabo ikusase. Unokwathi uhlolala kuwe. Akho bantu tani ekhaya. Awufethe ekhaya akho bantu tani fethu. Xa ulala kokwenu kwemna fe. Mfethu sigcwele thamkhanya. Yeah. Yeah. Yeah.